Semua orang ingin menjadi umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semua ingin bersama Nabi di surga. Wa kullun yuriduna an yakunu yani ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fil jannah. Fa qultu li nafsi hal ta'tini al-fursatu li liqa'i ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yaum al-qiyamah. Sebelum saya sedikit memberikan pengantar untuk memperkenalkan apa itu Yayasan Nabail Azim, saya ingin buka sedikit di malam spesial ini dengan satu kisah nyata, singkat, padat, penuh harap. Kisah qasirah, sari'ah, mutawadhi'ah, lakin mali'ah birraja'i rabbani. Alhamdulillah. Ana kuntu mu'tamiran khilala usbu'ain as-sabiqain. Saya pergi menunaikan umrah 2 pekan yang lalu. Fa'indama wasaltu madinatan Nabi sallallahu alaihi wasallam, fadakhaltu al-Masjid an-Nabawi asy-Syarif. Ketika saya masuk ke Masjid Nabawi, faqarabtu ila ar-Rawdah asy-Syarifah. Saya mendekat kepada Rawdah. Fara'aitu katsiran minan nasi kanu yashtaquna ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya melihat banyak orang yang mendekat ke Rawdah berebut karena rindunya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yabkun wa yad'un wa yunadun. Faqultu fi nafsi aina ana min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Maka ketika saya melihat banyak orang berharap ingin menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saya melihat pada diri saya di mana saya posisinya. Karena ternyata saingannya banyak. Hunalika tanafusul kabir di muqarabati ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam wa liyakuna min atba'il Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Wa fi dzalika falyatanafasul mutanafisun. Ternyata persaingannya ketat, Bapak Ibu sekalian. Semua orang ingin menjadi umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semua ingin bersama Nabi di surga. Wa kullun yuriduna an yakunu yani ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fil jannah. Fa qultu li nafsi hal ta'tini al-fursatu li liqa'i ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yaum al-qiyamah. Maka saya katakan pada diri saya, apakah mungkin dengan padatnya banyak orang yang mendekat kepada Nabi ini masih ada peluang bertemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Fada'utu Rabbal alamin ya Rabbi. Maka saya berdoa, ya Allah, ajibu da'watahum, la tudayyi' dumu'ahum. Ya Allah, jangan sia-siakan air mata mereka. Jawab semua doa-doa mereka. Faqultu ya Rab, urzuq fursah للإخواننا الذين لم يأتهم الفرصة لزيارة هذا المسجد النبوي الشريف وخاصة من إخواننا Indonesia. Saya katakan, ya Allah, banyak juga yang mungkin belum pernah berkunjung ke masjid ini, tapi rindunya begitu dalam kepada Nabi. Maka mohon kabulkan ya Allah, setidaknya berikan kesempatan pada orang-orang yang belum pernah berkunjung ke masjid Nabi untuk hadir di lingkaran masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka saya teringat dengan wajah teman-teman semua, dan saya bermohon, ya Allah, berikan kesempatan. Setidaknya jadikan sisa hidup kami bisa berkhidmat kepada Al-Quran dan petunjuk-petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa'azamtu li nafsi, ya Allahumma ij'al baqiyata amri li khidmatil Quran, li khidmatil Quran wa sunnati nabiyyina sallallahu alaihi wasallam. Thumma qadimtu Makkah. Kemudian saya datang ke Mekah, fa'idzan faja'ani risalah sautiyah allati arsalaha sadiqi Dr. Usama Al-Gharibi hamilatan saut al-mun'im as-safi al-Qur'ani al-ati min qibali mu'assasati an-Naba al-'azim wa huwa sautu ad-Dr. Hilal Hizam Sanad. Tiba kemudian saya sampai di Makkah, Allah langsung kabulkan, Pak, Bu. Tiba-tiba datang pesan suara dari Dr. Hilal Hizam Sanad
bahwa memperkenalkan diri, kami fokus di bidang Quran, disupervisi oleh imam-imam Masjidil Haram, dan berkenan insya Allah ingin bersinergi, memberikan kesempatan kepada kita untuk yang pertama kali di Indonesia dikunjungi, yaitu di Pusdai ini, bersinergi insya Allah. Ya, beliau ingin menyiapkan program khusus bagaimana menghidupkan Quran dalam keseharian kita. Karena nanti akan diperkenalkan yayasan ini membawa kehidupan Quran dalam semua segmen kehidupan kita. Bagaimana menghidupkan Quran di rumah tangga. Bagaimana menghidupkan Quran di pekerjaan. Bagaimana menghidupkan Quran dalam kehidupan sosial kita. Dan ingat, Allah Subhanahu wa taala ketika memberikan mukjizat terbesar, akbar mu'jizah li Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, laisa bi'asa Musa. Bukan tongkatnya Nabi Musa alaihi salam. Bukan mukjizatnya Nabi Isa alaihi salam. Tapi Allah berkenan, arada Rabbuna an yughayyira halata mujtama'il jahili ila khairal ummati bil Qur'anil Karim. Allah berkenan ingin merubah keadaan masyarakat jahiliyah. Maaf ya, penipu zaman jahiliyah komplit. Pezina komplit. Pembunuh komplit. Pemabuk, itu saya sering katakan, zaman Nabi pemabuk pemula itu paling minimal 5 kali mabuk dalam sehari. Untuk merubah itu semua, Allah tidak menurunkan mukjizat Nabi Musa dengan tongkatnya, mukjizat Nabi Isa dengan sentuhan tangannya, tapi bil Qur'anil Karim. Dengan turunnya Al-Quran, kurang lebih 22 tahun, di setiap tempat yang Quran, merubah keadaan dari jahiliyah menjadi khaira ummah, dan langsung mendapatkan persaksian dari Allah Subhanahu wa taala binuzuli surat Ali Imran min ayat 110. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas.